Pertanyaan pertama tentang memilih pemimpin. Hana treb lé geutanyoe 2019 buleuen padub? Dan nyang trok peue teuma, tanyoe tugaih u blang kan? U blang, u keudè, nyang seumeubeuet, seumeubeuet laju, ka trok, tapiléh. Piléh peumimpin meunyoe di nanggroe geutanyoe, peumimpin na legislatif, eksekutif, dan yudikatif. Nyang na geuyue piléh bak geutanyoe masyarakat, legislatif dan eksekutif, anggota DPR kabupaten kota, DPRA, DPR RI dan DPD ka meutamah inoe. Kemudian wali kota, bupati, gubernur dan presiden. Nyang pertama ilèe huköm piléh ureueng nyan. Wajéb. Hanjeuet golput. Hanjeuet hana meumiléh. Nyang jeulaih wajéb ain ditujukan huköm atas perorangan atau setiap individu wajéb memilih pemimpin, apakah DPRK, DPRA, DPR RI dan DPD, bupati, wali kota, gubernur dan presiden. Nyang namun geutanyoe sebagai ureueng Islam wajéb tapiléh peumimpin nyang Islam, nyang muslim. Karena syarat untuk duek keu peumimpin umu 40 thon. Meunyoe na calon-calon nyang di bawah 40 thon bèk neupiléh, ulèe hana gèt paih teurajèe. Karena ubena nabi geulantik lé Allah menjadi nabi dan rasul di umu 40 thon. Nyang keudua, balek. Hanjeuet aneuk miet dan balek nyan beuka umu 40 thon, merdeka, hanjeuet lamiet, Islam, balek, merdeka, laki-laki, hanjeuet ureueng inong. Ureueng inong nyoe hanjeuet ilèe siat untuk bupati, wakil bupati, wali kota, wakil wali kota, gubernur, wakil gubernur, pulo presiden. Karena nyan imam. Syarat imam harus laki-laki. Lagèe imum seumayang. Ureueng jak ikeue. Imum seumayang harus ureueng agam. Nyang ikot jeuet ureueng inong. Meunyoe ureueng inong hanjeuet, keucuali sabe inong, seudangkan rakyat kon ureueng inong mantong. Keucuali ka habéh maté geutanyoe ureueng agam, tinggai ureueng inong, nyan lé ureueng inong geupiléh lah peumimpin ureueng inong kareuna tinggai sabe inong. Sidroe mantong na ureueng agam hanjeuet piléh ureueng inong. Huköm piléh hareuem. Na teutapi, ata meunyoe kamoe beuet nyan, lheueh na huköm peurtama, kana peungecualian, kana istisna. Keucuali apabila ureueng jitanggong desya. Huköm piléh ureueng inong hareuem. Ureuëng ka mupakat mandum peubuet desya piléh ureuëng inong. Huköm piléh hareuem meunyoe ka teupiléh, ka dilantik, ka sah meunjadi peumimpin, wajéb taat. Nyoe gura bacut. Hai kab bak ulée droen hana peue-peue, kareuna nyoe huköm Allah, hana geumusyawarah Allah ngon droen, hana peureulée. Nyang lôn peugah pih kon atra ma lôn, atra ayah lôn, atau kitab. Ureuëng inong hareuem piléh meunyoe ka teupiléh deungon cara dipeubuet desya lé ureuëng piléh, dilantik meunjadi peumimpin, wajéb taat. Walau hana sép syarat. Hana sép syarat untuk piléh, berarti ureuëng piléh desya. Meunyoe jameun nyang piléh MPR, ka keuh desya ureuëng nyan, rakyat hana meudaleh. Jinoe pilsung itu, pilihan langsung. Piléh langsung. Le suara keu calon nyang inong, nyan i calon desya, piléh desya, meunyoe ka teupiléh, dilantik, sah meunjadi peumimpin, wajéb taat. Oleh nyan, di sampéng syarat ureuëng agam, beubék na cacat, beubék na cedera, teumasuk buta hanjeuet. Peumimpin calon ureuëng buta, nyan ureuëng calon desya, ureuëng piléh desya, begitu teupiléh, dilantik, sah meunjadi peumimpin, wajéb taat. Geusyarat lom adil. Makna adil, tidak pernah mengerjakan dosa besar dan tidak menetapkan diri di atas dosa kecil, serta tidak banyak taat dengan maksiat. Pasék geukheun. Peumimpin nyang pasék, tacalon han sah, tapiléh han sah, desya calon, desya piléh, begitu teupiléh, dilantik, wajéb taat. Tinggai saboh teuk nyang kon Islam, kafir. Na calon nyang non muslim, calon desya, soe nyang calon. Ureuëng piléh desya. Saat teupiléh, dilantik, tidak wajéb taat. Nyan keuh. Meunyoe neutanyong nyan lagée nyan jawaban, berarti harus piléh peumimpin nyang Islam, balek, kon balek 15 thon mantong, beutrok umu 40 thon, beurakal, adil. Hana cedera. Nyang laén, tacalon desya, tapiléh desya, nyang kon kafir bila ka dilantik wajéb taat. Meunyoe kafir adak dilantik that, hana wajéb taat.